Уый хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕсивӕды хъомыладмӕ стыр бавӕрыны фӕдыл Дзанайты Барис хорзӕх кодта республикӕйы хицауады премийы лауреатты. Кӕд аккаг чи сси? Арфӕ кӕнын ӕгас семӕн дӕр, кӕддӕр некӕд Лескени дӕр уодзӕнӕй ахуӕн бунат. Нӕ сувӕллӕнттӕ кумӕ рацӕуонцӕ, сӕ рӕстӕг кӕми рарветонцӕ, уӕхӕн бунат уодзӕнӕй. Цӕрджытӕн аккаг уавӕртӕ сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы дарддӕр аив кӕнынц ӕхсӕнадон территоритӕ. Цавӕр бынӕтты цӕуынц ныридӕгӕн куыстытӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм. Фермӕ дӕр скӕнӕм, фӕфылдӕр кӕнӕм нӕ хозяйствомӕ. Афтӕмӕй адӕм дӕр цӕмӕй куыстмӕ райсӕм, нӕ фос дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм. Адӕймаг сыры дӕр, фос дӕр куыд дара. Дарддӕр куыстӕн ахъаз фермеры скъолайы рауагъдон Хъайтмазты Таймураз рамбылдта грант. Йе руаджы дарддӕр архайдзӕн йӕ хӕдзарад парахат кӕныныл. Цы йын бантыст ныридӕгӕн, уый базыдтам. Дзанайты Барис схорзӕх кодта республикӕйы хицауады премийы лауреатты фӕсивӕдон политикӕйы. Къабазы ӕнтыстджын куысты фӕдыл кадджын дипломтӕ райстой базарадон-экономикон колледжы директор Абиты Валери, культурон-рухстауӕн мадзӕлттӕ аразыны фӕдыл Хӕххон аграрон университеты хъомыладон фарстаты фӕды хайады хицау Дойаты Зелим. Уыимӕ монон-патриотон хъомылады куысты фӕдыл Касаты Аслӕнбег. Дзанайты Барис сын бузныг загъта сӕ удуӕлдай архайды тыххӕй. Очень приятно, что сегодня на территории республики много делается для того, чтобы поддержать нашу молодежь. У нас талантливая молодежь, знающая свое дело. И, конечно же, мы должны сделать все, чтобы они в первую очередь получили хорошее образование, поддержку, развитие. Субъект у нас очень многонациональный, многоконфессиональный, имеет большую историю. И, конечно же, мы все это должны передавать молодому поколению, которое будет дальше нести всю нашу культуру, весь наш колорит, все наши традиции. Милдзыхты Вячеславы снысан кодтой Дзӕуджыхъӕуы мэрӕй. Ӕвзӕрстытӕ ацыдысты горӕты минӕвӕртты ӕстӕм ӕмбырды фыццаг сессийы. Милдзыхты Вячеславы равзӕрстой депутатты хыгъдӕй. Горӕты Думӕйы уыд парти Иугонд Уӕрӕсе. Абон ма хъӕлӕс кӕныны гом фӕткы фӕлгӕтты Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдарӕй равзӕрстой Таболты Сергейы. Минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары фыццаг хӕдивӕгӕй снысан кодтой Черчесты Зӕринӕйы. Дзӕуджыхъӕуы Думӕйы сӕрдары хӕдивджытӕ та систы Гобеты Максим, Михаил Шаталов ӕмӕ Бестауты Сослан. Цӕрджыты удӕнцойӕн республикӕйы дарддӕр аив кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ, парктӕ ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Цымыдисаг ӕмӕ ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ базилинаг объект равзарын сӕ бон у адӕмӕн сӕхицӕн. Хъӕлӕс раттӕн ис онлайн хуызы. Ацы аз дзы бацархайдтой 40 000 адӕймагӕй фылдӕр. Программӕйы руаджы абоны онг банывыл кодтой 186 ӕхсӕнадон бынат ӕмӕ базылдысты 600 кӕртмӕ. Тагъд рӕстӕджы аивгонд ӕрцӕудзысты Цыкола ӕмӕ Лескены ӕхсӕнадон бынӕттӕ дӕр. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сывӕллӕттӕн нырыккон ӕмӕ ӕнцонвадат хъазӕн фӕз ахӕм уавӕртӕм Цыколайы рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕры бынат ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Уымӕ гӕсгӕ объект фарон бахауд ӕхсӕнадон бынӕтты ӕнцонвадат уавӕртыл онлайн хъӕлӕс кӕныны программӕмӕ. Цӕрджытӕ ӕвзарын райдыдтой, ныридӕгӕн куыстытӕ кӕронмӕ нӕма ӕрхӕццӕ сты, фӕлӕ фӕзуат зынгӕ фӕхуыздӕр. Фӕзындысты дзы тренажертӕ, волейболӕн фӕз, хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ тезгъогӕнӕн бынат. Бынаты архайын райдыдтам фӕззӕджы. Мӕнӕ графикмӕ гӕсгӕ куысты фӕуой зымӕджы азы кӕронмӕ. Фӕлӕ нӕ куыст раздӕр кӕнӕм, мӕнӕ куыст фӕуыдзыстӕм алцӕмӕй. Дыууӕ мӕй раздӕр пъланӕй гӕсгӕ. Нӕ куыст алцыдӕр бакодтам, зындзинӕдтӕ дзы ницы уыди, ӕрмӕстдӕр-иу нӕ уарын гыццыл кӕмдӕр хъыгдӕрдта. Районы хицауадӕй дӕр, районы представительтӕй дӕр-иу нӕм фӕкастысты, алыхатт дӕр нӕ фарсмӕ сты, исты-иу нӕ куы хъуыди ххуысӕй, ӕндӕрӕй, кӕмдӕр фарста, кӕмдӕр цыдӕр, алыхатт дӕр-иу нӕ уӕлхъус лӕууыдысты. Сӕхӕдӕг дӕр-иу нӕм дзырдтой, цӕмӕй фӕкӕсӕм, куыд кӕнӕм. Афтӕмӕй та иу-дӕс бон фӕстӕмӕ мӕ гӕсгӕ фӕуыдзыстӕм нӕ куыст. Ныртӕккӕ специалисттӕ бавнӕлдтой объект алфамблай аив кӕнынмӕ. Тагъд рӕстӕджы сывӕрдзысты бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр сӕххӕст кӕндзысты нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр, иннӕ къуыри. Ног фӕлладуадзӕн бынат фӕзындзӕн Лескены дӕр. Объект ныридӕгӕн цӕттӕ у 80% бӕрц. Специалисттӕ бакодтой егъау куыст, ныппырх кодтой зӕххы зӕронд уӕлцъар, сӕвӕрдтой дзы бырутӕ, рухсгӕнӕнтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг бавналдзысты сывӕллӕтты фӕзуатмӕ. Ацы ӕхсӕнадон тыгъдад дӕр сси онлайн-ӕвзӕрстыты фыццаг. Фӕкӕнӕн ӕгасемӕн дӕр ка не байанхус кодта ачи зонӕ скӕнун баллонӕн. Нӕ рази ечи гъӕутӕ дӕр нӕмӕ хъӕбӕр фӕккастӕнцӕ, республикӕ дӕр нӕмӕ фӕккастӕй Кӕсӕги хъӕбӕр нӕмӕ фӕккастӕнцӕ, ба нин ӕнхус кодтонцӕ, ма арфӕ кӕнӕн ӕгасемӕн дӕр. Кӕддӕр некӕд Лескени дӕр уодзӕнӕй ахуӕн бунат. Нӕ сувӕллӕнттӕ кумӕ рацӕуонцӕ, сӕ рӕстӕг кӕми рарветонцӕ, уӕхӕн бунат уодзӕнӕй ма арфӕ кӕнӕн ӕгасемӕн. Ацы аз ӕхсӕнадон бынӕттӕ аив кӕныны хъуыддагыл цӕрджытӕ хъӕлӕс кодтой ӕнтыстджынӕй. Ӕдӕппӕтӕй сӕ хъӕлӕс радтой 42 000 адӕймаджы. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст Ӕрӕфы районы банывыл кодтой 10 объекты. До начала вот этой программы вообще в Ирафском районе не было ни одного парка, сквера благоустроенного, ну, площадки детской не было ни одной до 2018 года. В 2018 году благодаря этой программе начали благоустраивать парки, скверы и общественные территории. Аивгонд фӕлладуадзӕн бынӕттӕ цӕрджытӕн хӕссынц ӕхцондзинад. Программӕ ӕххӕст кӕны райдианӕй нырмӕ парктӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ фӕзындысты, ис афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ алы хъӕу дӕр. Иннӕ аз та ма ам фӕнд кӕнынц цалдӕр ӕхсӕнадон бынатмӕ базилын. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Ӕрӕфы районы ма ноджы иу ногдзинад. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы кадджын уавӕр байгом кодтой ӕнӕпилотон авиацион системӕты кълас. Республикӕйы у фыццаг. Мадзалы бацархайдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла, Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Хамыхъоты Роберт, бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон у 30 регионӕй иу федералон программӕйы фӕлгӕты ӕнӕпилотон тӕхӕн аппараттӕй архайыныл кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм. Равзӕрстой республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕй 18 программӕйы архайынмӕ. Уыдонимӕ ис Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъола дӕр. Ӕрӕфы районы ацы сӕрмагонд кълас у иунӕг. Педагогты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыры азы кӕронмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ 18 скъолайы иумӕ бацӕттӕ кӕндзысты 950 скъоладзауы ацы здӕхтмӕ гӕсгӕ. Сывӕллон хъуамӕ бӕрӕг кӕна скъолайы, цӕмӕй косдзӕй, уой. Чи равзардзӕй, цӕхуӕн професси. Ма мӕнӕ кайӕй е хъӕбӕр ӕнхусдзийнадӕ дӕттуй сувӕллӕнттӕн, беретӕ уже ачи направленибӕл рандӕ уодзӕнцӕ, ма нин хе хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Ӕрцудӕй дууадӕсгай экземпляртӕй ӕртӕ хузи дрони, еветӕ си ӕнцӕ спортивныйтӕ, уонӕбӕл турниртӕ дӕр уодзӕнӕй. Айдагъ квадрокоптертӕ нӕмӕ нӕ уодзӕнӕй, айдагъ уонӕбӕл нӕ косдзинан, фал ма нӕмӕ хъӕбӕр берӕ оборудование нӕмӕ ӕрбацудӕй, хъӕбӕр берӕ дзӕбӕх гъуддӕгутӕ си ес. Мах доги, мӕн доги, ӕз мӕхуӕдӕг дӕр раджы скъола каст фӕдтӕн, ма си мӕн доги ауӕхӕн гъуддӕгутӕ на адтӕй, нур ба ӕгайтима уӕхӕн хуарз гъуддаг кӕнунцӕ нӕ паддзахадӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой фӕндаггон домӕнтӕ зоныны хъуыддаджы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ иумӕйагӕй иуӕндӕсӕмкъласонтимӕ сабиты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндаджы сӕрты хизӕн кӕй ис ӕрмӕст сӕрмагонд бынаты. Лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы светофоры амынддзинӕдтӕм, уыимӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндагыл цӕугӕ хъӕуы алы фарсмӕ дӕр акӕсын. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдты тыххӕй радзырдтой бӕстӕйы ӕдас фӕндаггон змӕлды къуырийы фӕлгӕты. Сывӕллӕттӕм ма уазӕгуаты ӕрбацыд зындгонд мультфильмӕй хъайтар дӕр. Уый бӕрӕг кодта сабиты зонындзинӕдтӕ. Акци цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ацӕуа, уый тыххӕй ӕрӕхгӕдтой Куйбышевы уынг. Ацы мероприяти тынг важный у, цӕмӕй правилӕтӕ зонӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты цард хорз уа. Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта журналистикӕйы скъола адӕмыхӕттыты этникон фарстаты фӕдыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон этникон проект арӕзт у, ацы тематикӕмӕ гӕсгӕ чи кусы, ахӕм дзыллон фӕрӕзты минӕвӕрттӕ ӕмӕ блогертӕн. Лӕвар ахуырад ацӕуын ис куыд комкоммӕ хуызы, афтӕ онлайн дӕр. 18 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕдӕн. Программӕ арӕзт у дыууӕ хайӕ. Регионалон ӕмӕ федералон. Фыццаг къӕпхӕн ахӕсдзӕн дыууӕ мӕйы. Ноябры кӕрон хуыздӕр студенттӕ фембӕлдзысты федералон ӕмвӕзадыл Мӕскуыйы. Ахуыры рӕстӕг хӕстӕгдӕр базонгӕ уыдзысты бӕстӕйы регионты историимӕ, фендзысты этноэкспедицитӕ, аныхас кӕндзысты ацы къабазы эксперттимӕ. Кӕронбӕттӕн архайджытӕ райсдзысты сертификаттӕ. Мӕн фӕнды ахуыр кӕнын межэтникон скъолайы, кӕм райстон бирӕ ног зонддзинӕдтӕ алы адӕмыхатты культурӕйы тыххӕн. Хъӕууон хӕдзарадимӕ Хъайтмазты Таймураз йӕ сабибонтӕй зонгӕ у, фӕлӕ йӕ фермер суӕвын та хӕрзӕрӕджы бафӕндыд. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты кафедрӕйы доцент ӕнтыстджынӕй ацыд ахуыртӕ фермерты скъолайы. Бахъахъхъӕдта йӕ проект ӕмӕ райста грант. Ныр фӕрӕзты руаджы бацархайдзӕн йӕ хӕдзарады райрӕзтыл. Цавӕр нысантӕ сӕвӕрдта йӕ размӕ фермер, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъайтмазты Таймураз хъӕуы схъомыл ис стыр бинонты, уымӕ гӕсгӕ йӕ ныййарджытӕн ӕххуыс кодта фосмӕ зилын, цӕхӕрадоны фӕллой кӕнын. Бацӕттӕ-иу кодтой хос дӕр, хъӕууон царды фӕзилӕнтӕ йын хорз зонгӕ сты. Фӕлӕ фермеры куыст кӕнын Таймураз ӕрӕджы райдыдта. Уӕвгӕ каст фӕцис Хӕххон паддзахадон аграрон университет ӕмӕ ныр у кафедрӕйы доцент. Ветеринарон факультеты ӕххуыс кодта фыстӕм зилын ӕмӕ йӕм афтӕмӕй ӕрцыд хъуыды фермеры куысты хи бафӕлварын. Хъӕуы, хъӕуы райгуырдтӕн мӕ хъӕуы куыд хъомыл кодтон, афтӕ нӕм куы-иу нӕм хъомтӕ уыди, куы-иу нӕм галтӕ уыди, кӕрзтӕ дӕр-иу нӕм уыди. Мӕ гыццыл ерымӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы хабар. Ӕмӕ мӕнӕ куы рахъомыл стӕм, уӕд фос скодтам фӕстӕмӕ. Ацы чысыл хӕдзарон фермӕйы Таймуразӕн стыр ӕххуыс сты йӕ бинонтӕ. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хӕстӕ. Чи кӕрчытӕм зилы, чи та фыстӕм ӕмӕ хъазтӕм. Алы цӕрӕгойӕн ма ном дӕр ис. Университеты нӕм ис фермӕ, ветфакы, ветеринарон факультеты. Ма уым мӕхицӕн цалдӕр фысы райстон, ма уыцы фыстӕ куы райстон ӕмӕ сӕ нӕхимӕ куы раластон, уӕд ма мӕ зӕрдӕмӕ та кӕрчытӕ цӕуы. Уӕд ма мын та мамӕ загъта, мӕнӕн та кӕрчытӕ райсут, зӕгъгӕ. Мӕ кӕрчытӕ дӕр райстам, мӕ хо загъта, мӕнӕн гогызтӕ цӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ гогызтӕ дӕр райстам. Кӕстӕр фсымӕрӕн та йӕ зӕрдӕмӕ хъазтӕ цӕуы. Мӕ хъазтӕ, уӕд хъазтӕ райстам. Мӕн афтӕмӕй рауади, мӕ фос дарын байдыдтам. Ацы аз республикӕйы кусын райдыдта фермерты скъола. Йӕ саразыны хъуыды фӕзынд Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадон банкмӕ. Ахуыртӕ цыдысты ӕртӕ мӕйы Хӕххон паддзахадон аграрон университеты бындурыл. Спикертӕ уыдысты ахуыргӕнӕндоны хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, фермертӕ, амалхъом адӕм. Ахуыртӕ ацыдысты 30 адӕймаджы, бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтой зайӕгойты тыххӕй ӕмӕ фос дарыны хъуыддаджы. Уыдис сын практикӕ дӕр. Ӕппынӕдзух цыдысты алыхуызон хӕдзарӕдтӕм, кастысты сын сӕ архайдмӕ, зылдысты фосмӕ. Уый фӕстӕ та бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ. Афтӕмӕй сын фадат уыд грант райсынӕн дӕр. Уӕд Таймураз сарӕзта бизнес-пълан ӕмӕ бакуыста йӕ проекты сӕйраг хъуыдыйыл. Йӕ куыст ын банымадтой хуыздӕрыл. Проекты тыххӕй куы базыдтон, уӕд ӕз дӕр мӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтон конкурсы ацыдтӕн уыцы скъолайы ахуыр кӕнын байдыдтон. Ӕмӕ нын уым радзырдтой, ну, фосы тыххӕй дӕр нын радзырдтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уым цы ахуырады цытӕ базыдта адӕймаг, уыдонмӕ гӕсгӕ нӕ зӕрды ис афтӕ стылдӕр, фестылдӕр кӕнӕм нӕ хозяйство. Ӕмӕ уыцы скъолайы ахуыр куы фестӕм, нӕ проекттӕ куы бахъахъхъӕдтам, уӕд нын Россельхозбанкӕй конкурсы объявить кодтой ӕмӕ уыцы конкурс дӕр рамбылдтам. Мӕн ӕхца радтой, цӕмӕй фермӕ дӕр скӕнӕм ӕмӕ фӕфылдӕр кӕнӕм нӕ хозяйствомӕ. Афтӕмӕй адӕм дӕр цӕмӕй куыстмӕ райсӕм ӕмӕ нӕ фос дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ адӕймаг ӕхсыры дӕр, фос дӕр куыд дара, афтӕ нӕ зӕрдӕ ахӕм плӕнттӕ ис. Фермер цы фӕрӕзтӕ райста, уыдон схардз кӕндзӕн йӕ хӕдзарады райрӕзтыл. Фӕнды йӕ йӕ фермӕ фӕпарахатдӕр кӕнын, саразын дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ фӕфылдӕр кӕнын фосы нымӕц дӕр. Уый фӕстӕ та бакусдзӕн хӕдзарадон хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад хойраджы кондадыл. Гугкаты Иринӕ, Гайты Аленӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы адӕмты хӕлардзинады ерысты фӕлгӕты Олимпаг парчы равдыстой фристайл-шоу велосипедтыл ӕхсӕз хуыздӕр дугъгӕнӕджы Ростовӕй, Краснодарӕй ӕмӕ Мӕскуыйӕ равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ цымыдисаг трюктӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ сӕм зӕрдиагӕй бакастысты. Тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ. Ахӕм равдыстытӕ спортсментӕ Дзӕуджыхъӕуы аразынц ныр ӕртыккаг хатт ӕмӕ та ныр дӕр спортсментӕ ӕрбаластой лӕвӕрттӕ сабитӕн велосипедтӕ. Мадзаларазджытӕ Уӕрӕсейы велоспорты федераци ӕмӕ республикӕйы профилон министрад. Реагируют, конечно, положительно, потому что многим это в диковинку все еще, хотя вид спорта существует уже около 30 лет, и с 2017 года его признали олимпийским. Собственно, мы здесь, в Владикавказе, в Олимпийском парке. Но, тем не менее, немногие действительно знают, что это такое. Просто представляют в голове, делают сальто. Но на самом деле это высококоординационный вид спорта. И, конечно, сальто все не обходится. Комбинаций огромное количество, множество. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.